Hard Talk konsakre a lalians Parti Travayis, MMM e PMSD, anonse ofisielman samdi dernie, apre preske 2 an de negosiasion, de diskision, de koze, de koz koze, e a tel pwin ki dimoun ti koumans fer bann joke tou lor la. Samdi, inn anonse, or boukou de bann obzervater, mwa osi, mo ti al dan lesid, dan ansien sirkonskripsion de mon ami Arvin, li paret ki pena enn angouman, pena sa zibilasion, sa eklatman de, kouma dir, lezekla de zwa, et cetera. Bann obzervater dir sa. Nou poz lakestion a Arvin Boolell, qui est le chef de file du Parti travailliste au Parlement et l'un des principaux dirigeants du Parti travailliste. Mersi bien, Habib. E li bon ki mo akonpagne de de gran politisien, mo kamarad Ajay e le whip de lopozision, mo kamarad Patrice. Pena enn gran eklatman de zwa. Wi, kouma dir, li, kouma dir, enn zibilasion. Zibilasion, me enn zafer sir e sertin. Se ant enn karot ki'nn kwi e enn degou, enn mepri. Le swa de lelektora finn deza fer. Seki zot pe rode mintnan, se enn lekip ki non selman et lalternans, me enn lekip ki pou reponn a latant de lelektora. Ou kone, ena enn zafer ki se pa 95, kot Travayis, MMM fer lalians, e ti ena enn vreman enn gran expectation. Azordi, pena enn gran expectation. Me seki ena, se ki kan e koman. E azordi, se real politics. Le mo, se real politics. Nou pou gagn lokazion, bien antandi, elabor lor la. Nou zis rapel zot ki nou lemision, kouma mo dir, li konsakre a alians de lopozision parlimanter pou enn alternativ kredib. E nou pou gagn lokazion pas lor enn seri bann kestion. E mo koumans par sa la, parski se enpe le feeling de dimoun ki determinn boukou kiksoz. Mo tourn mwa ver Ajay. E biensir, Ajay, avan ki, vwala, seki Arvin dir, azoute, wi, biensir. Si mo ti kapav rebondi lor seki Arvin finn dir. Dabor, mo osi, mo salie Arvin, Patrice e tou bann oditer de Top FM. Bon, dabor, an seki il sazi de lantouziasm, mwa, mo kapav dir, mwa, mo'nn konstat li diferaman. Mo ti santi se dernie tan, ti ena enn inpasians de lapopilasion. Dan lapopilasion. Parski dan lapopilasion, sirtou ki kan nou pa ti pe zwenn e nou pa ti pe ariv finaliz. Mo bizin dir ki lalians ti pe diskite depi enn bon bout letan ant trwa gran parti, e enn lalians ki diskit ant trwa gran parti, li pa fer di zour o landime. Evidaman, priorite de priorite, se le program elektoral. Nou pou vinn lor sa la. Sertennman, mo pa pe diskit program, mo pe dir, sete sa. E mo'nn santi kan bann reynion finn ranvwaye pou bann rezon indepandan de nou volonte, kan enn moman done Xavier finn soufran, kan lot moman done kamarad Paul finn soufran, donk bann reynion finn ranvwaye, me dan sa peryod ki bann reynion inn ranvwaye, mo sir nou tou ki politisien, nou'nn konstat li, ki lapopilasion ti ena enn inpasians. Lapopilasion ti pe anvi ki sa lalians la konkretize enn fwa pou tout. E la, lalians finn konkretize. Bay Habib dir ki li finn al dan lesid, e mo toutafe dakor ek Arvin, ki li pa 1995, zordi nou le nou pa le, lepok finn sanze. Zordi, nou ena social media ki an 95 pa ti ena. Ou kone, si zordi ou pou dir mwa, be, anou al fer enn meeting toutswit la. Me li pa koumsa. Me bann done dan enn kanpagn elektoral, la, li pou sanze sertennman. E la, nou bizin dir ki nou deza nou pe prepar, e ou pou trouv li, nou deza pe prepar bann aktivite. Deza pou ena enn premie sorti piblik, le 28, a La Rosa, kot le 3, Mare d'Albert. Mare d'Albert. Se a Mare d'Albert, kot le trwa parti, nou pe dimann nou bann aktivis de nimero 11, 12 e 13 vini, parski lerla, apartir la, nou pou siyonn le 20 sirkonskripsion. Vwala, nou pou vinn lor la e nou les Patrice dir nou so obzervasion, li dan pli boukou, li dan Port Louis, li enn depite de la kapital, e donk, ki ou'nn trouve ou, ki ou'nn resanti, ki ou'nn obzerve? Donk, deza, bon apremidi a tou lezoditer epi bann kamarad, koleg ki lor plato, Arvin, Ajay e Barbie osi. Mo anvi repran enn pwin kot Arvin inn mansione, kan Arvin inn koz le reel politik. E pou zwenn a seki mo kamarad Ajay inn dir, kan nou dir, e mo mintenir ke sete le ve e enn dezir de la popilasion d'avoir lalternans. Ou kone, Barbie, apre tan dane dabi, apre tan dane de bann vis de prosedir, tan dane de dominer, de bann dilapidasion X, Y, Z, nou kapav revinn an detay. Wi, wi, se ena, la nou sa li inportan, non, li inportan seki mo pe dir. Ena enn bezwin despwar dan lepei. Lepep ena, li bizin gagn dimoun ki kapav donn li enn lespwar, ki kapav amenn sa pei la ver enn vas santie de la rekonstriksion de la demokrasi, rekonstriksion de lil Moris. Sa lespwar la, li ne e li konfirme avek la konkretizasion de lalians semenn dernier. Vwala. Donk, mo pa toutafe dakor, malerezman, kan ou dir ki nou pa trouv sa lantouzias la. Non, non, mwa, mo dir seki bann obzervater dir mwa. Parski, Barbie, dan la realite, dan la realite, ena plis de serenite, kouma dir, dan la realite de soz, seki lepep ti pe atann sa lalternans la. Vwala. Wi. Ale. Dan la realite de soz, seki lepep morisien ti pe atann vreman ki ena sa lespwar ki pou ena enn lalternans, lespwar ki pou ena le sanzman, e enn sanzman radikal, parski nou bizin kapav azordi donn a sa pep la, latant de se pep la, redonn zot lespwar ki zot kapav viv mie demin. Vwala. Lespwar, latant, mem si langouman pa'nn piblik, vizibleman, e mo osi, mo'nn konstate, Arvin, e Ajay, e Armand, mo osi mo'nn konstate ki ena enn sertenn, kouma dir, kanmem, pena lekla de rir, me ena enn ti sourir kanmem. Non. Ou pans sa, ou? Mo dir, kouma mo dir, pena Big Bang, me ena enn ouf de soulazman. Vwala. Vwala. Ok? Dakor. E zot touletrwa la, zot reprezant le trwa parti tradisionel, le trwa parti, Paul Bérenger pa kontan kan mo dir le parti tradisionel, e mainstream, anfin, le gran parti. Right? Le gran parti, Parti Travayis existe depi 1936, PMSD depi avan lezane 60, MMM depi lafin dezane 60. Ena dimoun osi dir ki, be zot tou parey sa do. Tir Navin, met Pravin, tir Pravin, met Arvin, tir Arvin, met Ajay. Ils sont tous les mêmes. E, garson, nou ena demann la, mo ena enn problem ek, ok. E donk, tourn ki vir, tourn vir ki tourn, mem zafer. E dimoun repros zot ki sa bann dimoun, ki sa bann dirizan politik zordi, ki pe vinn dir ki zot reprezant lespwar di pep, sa bann dimoun la finn o pouvwar depi 68 ziska 2023, d'enn fason, d'enn moman ou d'enn lot. Zot pa'nn fer, zot pa'nn atak lesistem, zot pa'nn sanz lesistem. Ki ou pou dir mwa azordi, Ajay Ganesh, ki lalians Parti Travayis, MMM, PMSD, efektivman, li pe amenn lariptir, li pou amenn bann sanzman ki sa pei la bizin, e taler nou pou vinn lor la, efektivman, me bann dimoun dir ou, be ou avek Pravin, avek Navin, avek Arvin, avek lot, lot, avek Armance, avek whoever, be mem zafer, ha, zot parey mem zot. Ki ou pou vinn montre nou, e ou vinn demontre nou, ki vous êtes vraiment différents aujourd'hui? Ou kone, Bhai Habib, Li pa bon sa. Koumadir, nou vinn fer lapopilasion. Silvouple, silvouple, larezi, rann mwa enn servis. Vinn okip sa earphone ou headphone la. Mo pa tann nanye avek li. Silvouple. Wi, mo ti pe dir, Bhai Habib, li pa bon ki nou vinn fer lapopilasion krwar ki tou politisien parey. E pa mwa ki dir sa. Non, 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 mo pa pe dir ou. Li pa bon ki nou donn sa linpresion la e nou les sa persepsion la dan lapopilasion. Parski ena politisien onet dan pei la. Ena politisien ki kontan so pei. Li pa ve dir kan ou gagn zordi, e sirtou apre rezim de Pravind Jugnauth, sirtou depi ki Pravind Jugnauth inn vinn Premie Minis, e nou fer enn diferans fondamantal ant Anerood Jugnauth e Pravind Jugnauth. Nou ti ladverser ek Anerood Jugnauth. Kanmem, nou bizin rekonet ki Anerood Jugnauth ena sertin lalign rouz li pa ti pou traverse. Me zordi, avek Pravind Jugnauth, tou lalign rouz inn traverse, e de la, lerla, vinn fer enn amalgam, vinn fer krwar ki parski zordi labann du MSM, se enn bann de pouritir, ki, koumadir, tou politisien parey. Li pa vre. E zordi, sa tas ki sa lalians Travayis, MMM, PMSD ena divan li pou redonn konfians a lapopilasion, parski nou ena zis pou fer tou lekontrer de ki seki bann la pe fer. Ou pran enn sel lexanp zordi. Me sa parlman la ki linn devenir, sa Speaker ki ou ena la, ki linn fer nou parlman vini zordi kan dimoun get televizion dan Moris, lor lasenn internasional? Be sa, dime enn nouvo gouvernman bizin redonn lalet de nobles a nou linstitision, a nou Lasanble, ki le tanp de la demokrasi. E ki manier ou fer li? Se an noman enn Speaker ki dign de sa pos la. E dan lepase, ou ena li. Finn ena li. Malerezman, se lapersonn ki ou nome. E zordi, fode pa, mwa, mo pa blam Phokeer, mwa. Mo blam Pravind Jugnauth, parski se le swa personel de Pravind Jugnauth, e li montre ou ki Pravind Jugnauth, ki nivo, ki kalite personalite li kapav mete. E zordi, ou trouv tou linstitision ki manier inn nwayote. Sorry, mo pe bizin interonp ou, parski efektivman, nou pe get li la dan sa de kestion la. Answit, nou pou poz lakestion, mo pou dir, be, Arvin, ou pe dir mwa ou diferan, be montre mwa, montre nou koman ladiferans se fe dan le propozision. E nou pou ena enn sekter net, enn seksion net, le propozision de lalians Parti Travayis, MMM, PMSD. Arvin, tous les politiciens sont pareils, tous les politiciens traditionnels sont pareils. Eski pou bizin ena bann disan nouvo, pou bizin ena bann... Enn tre bonn kestion. Vre, seki lelektora oule osi, se previzibilite e sertitid. Zot pa le ki nou rant dan lalians avek boukou dantouziasm epi ena enn riptir. Zot ena enn sertitid. Kan mo tann mo bann kamarad dir ki finn ena enn diskision avan ki nou ariv lakor de prinsip, ok, se finn ena diskision o prealab. Finn diskite, finn pran letan voulu, finn fer bann analiz an profonder, ou finn get bann, ki lafors ki nou ena, kouma nou bizin eliminn bann febles, ki bann lokazion bizin sezi, e ki bann defi nou ena pou releve. Ou ena trwa personn ki ena lexperyans, ki finn konn lezintanperi politik, ki finn trouv sa pei la pas par bann intanperi ekonomik. E zot inn viktim osi de sirkonstans e d'enn gouvernman vere. Ki kouma taler la, Ajay pe dir, pena respe pou lezinstitision. Wi. E seki langazman sa trwa la pe pran. E mwa, taler mo vinn lor bann diskision de lalians. Seki sa trwa la pe pran, se enn langazman formel devan enn elektora. E mo rapel bien, kan mo ti rant dan parlman apre leleksion parsiel, enn mo mo ti servi. Mo ti koz ki nou bizin feder lopozision. Wi. E se enn tas pa fasil, me mo kapav dir, wi, nou reysi feder lopozision, amenn le trwa parti ansam. Me mwa, mo kone kan mo ti rantre, kanmem, ti ena enn ti klivaz. E apre, finn lider de lopozision, nou finn ena boukou diskision avek tou le parti konserne. Nou finn ena bann diskision ki finn parfwa tandi. Parski, e sirtou Dokter Ramgoolam ti pe pas par bann moman difisil, parski ti finn ena enn politik de harselman, ok, hein, kont li e kont le Parti Travayis. E sa, kan sa, ou le ou pa le, finn ena enn persepsion dan le piblik ki lwin de larealite. Azordi, nou, samem taler la mo koz real politics. Nou trouve ki apel real politics, e ki si nou pe vinn ansam, se pa parski nou pe vinn ansam zis pou konkerir le pouvwar. Mo finn koz ar ou, ena bann defi ki bizin releve. E nou ena enn devwar devan listwar. Ou pe koz Parti Travayis, parti istorik, MMM ki fer amenn boukou sanzman dan lavi sosial de tou le Morisien, le PMSD ki finn touzour tre avangardis dan bann sekter de servis. Azordi, se la grande réconciliation pour le bien-être de la population. E sa, nou ena enn obligasion e nou ena enn devwar. E nou pena le drwa fayir devan lelektora. E sa responsabilite la inkonb a sa trwa la. Mo pa dir ki mo pou fer lonb a zot, me nou pou vey de pre sa. Swa nou relev bann defi e reponn a latant de lelektora, oubien nou rekile. La pena, nou pena le drwa a lerer, nou pena le drwa a lekse, nou ena le drwa pou reponn a latant de la popilasion. Nou pou vinn lor seki nou bizin fer. Patrice, brievman lor sa laspe la, parski mo ena mo kestion prinsipal pou ou la. Donk, ben, Habib, devan lelektora azordi, pou ena enn reprezantasion. Pou ena trwa parti ki pou vinn dir, nou pe vinn amenn le sanzman, le sanzman radikal, le sanzman pou, pe inport kouma nou apel li. Me seki tre inportan azordi, se ki se trwa parti la, se manm, se bann lider, zot ena enn konpreansion de la sitiasion aktiel ki Lil Moris pe viv. O parlman, par exanp, nou ena plis de 500 kestion ki nou'nn poze, enn kinzenn de PNQ pandan la dernie seans, ki inn amenn nou azordi konpran. Sa inportan, Habib, ki nou pa pou vinn devan elektora, kouma Arvin inn dir, pou vinn konkerir le pouvwar, pou vinn lager pos, et cetera. Nou bizin vini pou dir ki nou konpran zordi dan ki bez le pei ete, e ki nou anvi fer, kouma nou pou fer, ki nou bizin fer pou kapav redres sa sitiasion. Ou kone, enn sinp ti zafer, si demin nou ena 1.2, 1.3 milion dimoun ki viv dan Moris, si demin nou met 50 dimoun dan bann pos ki bizin, bann pos kle, 50 dimoun kapav, the right man in the right place, nou kapav sanz lavi sa bann Morisien. Bien sir. Me mo revinn, nou pou vinn lor seki nou bizin fer la, ou kone, mo insiste pou dir ki azordi nou ena sa konpreansion. Nou kone kot pei la ete. Nou kone kot le MSM, le gouvernman aktiel, inn amenn le pei. Nou konpran li. Nou kapav, kouma bann la dir, nou metriz le dosie azordi. E se an federan lezefor de sa trwa parti la ki demin nou osi nou anvi amenn bann rezilta. Parski sinon, si nou pa fer li ansam, kisannla ki pou fer li? Mo pa pou al koz de bann lezot parti, et cetera. Mo dir, si nou pa fer li ansam, kisannla ki pou fer li? Kisannla ki pou donn sa lespwar la o pep morisien? Kisannla pou amenn le sanzman? Mo pou poz ou mem lakestion mintnan, parski mo fer, nou dir sakenn so tour. E eski zordi, kan mo tann Arvin koze, mo tann Ajay koze, mo tann ou koze, eski zordi nou kapav dir ke laplipar de hot issues, de bann makadam ou de bann ros ou de bann whatever, inn pratikman termine, zot an mezir ase rapidman pou fini regle bann problem pratik, mo le dir, sa plim la, la, sa pou twa, sa tel zafer, sa, kouma nou pa pe dir sakenn pe rod kiksoz, non. Me pou bizin ena enn striktir dan lekel pou bizin ena enn Premie Minis, pa kapav ena 70 Premie Minis, si ena 24, 25 minis, tan depite, et cetera, tan repartision, tel zafer, tel zafer. Eski nou an bonn vwa, nou lor bonn rout? Pa donn mwa bann sekre, non, me omwin, mo kestion, eski le gro defi intern, le gro sousi ki finn ena, pa dir mwa pa finn ena, mo kone finn ena, pandan 2 an inn diskite, eski on peut dire que là maintenant, avec l'annonce de samedi, on est sur la bonne voie, même en ce qui concerne ce qu'on appelle les bann issue cho? Ba, Habib, ofet, se petet la kestion le pli fasil a reponn pou mo dir ki se mem pa enn deba, ofet, de dir eski ena makadam, pena makadam. Non, bon. Li pran letan ki li pran. Ena dimoun dir 1 an, ena dimoun dir 2 an. Li pran letan ki li pran pou ramenn les principaux acteurs de la scène politique ansam pou kapav feder kiksoz, feder enn program. Azordi, se pa le makadam, se pa le pos, se pa mem kisannla ki pou Premie Minis, kouma ou finn dir li, ki inportan. Bon, se exakteman seki mo dir ou zis avan. Se pa sa linportans. Linportans, se kouma nou, ansam, nou kapav ramenn le vre sanzman. E li pou pran ziska lavey eleksion, si bizin pran ziska lavey eleksion, pou bizin ena konpromi, pou bizin ena konsansis, pou bizin ena enn lantant korek. Pe inport ki li pou fer. Me seki pli inportan, se ki nou konpran. Mo redir seki mo dir taler, malerezman, mo pe repet momem, parski mo panse se enn zafer ki mo krwar. Ki nou konpran kot sitiasion ete, e nou konpran ki nou pou ena enn devwar devan lelektora pou redres sa sitiasion la. Donk, pe inport ki pos, pou mwa, le makadam, exakteman, se mem pa enn deba, ofet. Se pa le vre deba. Le vre deba, se ki nou ena enn pei ki pe soufer azordi e ki nou bizin fer pou tir pei la kot li ete. Se sa le deba. Good. Mo pa pe dir makadam, mo pa pe dir ki, par exanp, ena mem enn sertenn, enn pres, par exanp, Weekend, anvol, La Gazette, li mem pa inn anons sa lor so front page. Front page. Bon, nou bliye sa la. La kestion, se zisteman, li vre ki zot anime de bonn intansion, zot ena lexperyans, zot ena enn lekip ki melanze, zenn e mwin, pli experimante, me kanmem, dan lavi kominn ant trwa gran parti, istorikman gran, kouma nou dir, malgre tou, ena kanmem bann repartision ki bizin fer. On peut pas avoir plus d'un Premier ministre. Ou pa kapav ena plis d'un Deputy Prime Minister. Ou kapav ena de vis Premie Minis, whatever. Ou ena bann minister, ena bann pos kle. Ou ena enn kantite bann zafer koumsa. Mo pa pe koz program, mo pa pe koz ki bann priorite la. La, nou pe koz inikman sa bann zafer pratik la. E li enn zafer ki nou kapav discard li, mo ena rezon. Nou pa fer li vinn nou, kouma nou traka prinsipal, me ce sont des réalités e tou lalians ki'nn fer, mo'nn partisip dan pa mal a lepok, e nou kone ki se enn problem e ki fo pa eskamote, pa kapav kasiet, nou pe koz an tout fransiz, e zot touletrwa la. Ou terminn seki mo ti anvi dir. E mo rapel zot ki touletrwa, zot ti parmi le group de sink ki sak parti ti konstitie pou ena la reynion tripartit avan lanons, e donk, e li touletrwa, zot ti ladan. E Ajay? Ekoute, Bhai Habib, ena, li bon nou kler seki nou pe dir. Dabor, nou pa pe diskit pos, me li vre ki nou pou bizin enn Premie Minis, e sa, se deza aki depi day one ki le pos de Premie Minis, sa va o Parti Travayis. Se Parti Travayis ki swazir so Premie Minis. Donk, sa se deza aki, sa. Il n'y a pas de discussion là-dessus, se deza tonbe dakor, et cetera. La, seki nou bizin konpran e nou bizin onet. Lapopilasion kone, get sa, enn moman done, sakenn nou adverser ek nou kamarad. MMM ti ladverser du PMSD. Du PMSD. Lot moman, nou ladverser ek Parti Travayis. La ou pou gagn ladverser MSM pou vinn mont tou sort kalite fim, pou al rod tou sort kalite klip, pou vinn fer, deza zot inn koumans zot travay sal, pou vinn montre ki Paul ti dir lor Navin, ki Navin ti dir lor Xavier, ki intel ti dir sa. Me ou bizin konpran enn zafer, si zordi sakenn parmi nou, nou ti kapav ladverser dir, me nou pe desid met latet ansam. Zordi. Parski nou realize dan ki petrin sa gouvernman la inn amenn nou pei. Larezon prinsipal ki nou inifie nou lafors, e enn fwa ki nou inifie nou lafors, sakenn parmi nou kone donk ki ena bann konsesion a fer. Ke se swa lor bann program elektoral, par exanp, mo pran enn sinp exanp lor lareform elektoral. Nou ek Parti Travayis, nou plizoumwin dakor, parski nou ti al dan dernie eleksion zeneral, de eleksion 2014, nou'nn travay lor la. Me pou ena bann ti diferans ant nou ek PMSD. Me sa, li pa insirmontab. Donk, nou pou bizin kapav regle li, ena bann azisteman a fer. Donk, si nou pe met tou nou lenerzi ansam, pou ki nou ale, parski pei la kot li vini. E deziem zafer mo dir, zordi si ou trouv sa trwa lider la, Paul, laz ki li'nn arive, Navin, laz ki li'nn arive, Xavier, laz ki li ena, lexperyans ki zot ena, si ou trouv zot pe vinn met zot lenerzi, ki fer? Pou tir sa pei la. Parski pou mwa, e mo sir, lor mo non personel, e mwa si mo preske sir ki se bann dimoun ki pe vini pou fer zot dernie manda, tir sa pei la, donn larelev, donn bann zenn, finalman prepar larelev pou ki pei la kapav ale. E dime, e sa pei la, li dimann sa kalite dimoun la. Parski ou bizin dimoun de lexperyans, ou bizin dimoun ki pa pou met so lintere personel ou lintere so fami avan tou, kouma nou pe trouv li zordi, ki pa pou met bann dimoun ki pena kalifikasion, ki pena meritokrasi, me okontrer, zot pou swazir dimoun ki merite, parski nou bizin bann, e sa pei la ena dimoun kapab, ki kapav redres sa pei la. Dakor. Enn pou mo bann kestion taler, zisteman, le nominasion, le mod de nominasion, tousala pou vinn dan nou bann diskision, pou montre ke sa diferans ki ena ant zot trwa azordi, an 2023, e bann lezot. Arvin, ou'nn pratik le gouvernman pandan lontan, avek diferan premie minis, pa selman avek Navin Ramgoolam, e explik, dir mwa enn kou, eski li zis ki nou disregard li, dir, bon, ah, sa korek, sa taler nou get sa, oubien li bann realite di pei, nou bizin, nou pa kapav eskamote? Ki bann realite ou le koze la? Mo le dir ki ou pou bizin enn tel dimoun ki bizin premie minis, pa zis tel parti, lwin de mwa de taxe de kominalo, whatever. Me selman, ena bann realite, ena bann pos kle ki bizin donn tan dimoun dan Parti Travayis, tan dimoun dan MMM, tan dimoun dan PMSD, ena repartision tiket, konbien sakenn pou gagne, ena repartision, le nonb de minis, le nonb de PPS, e le bann pos elektif, et cetera. Ena bann realite ki, enn zour, eleksion fer, ou gagne, me lerla, ou pa pou al reflesi lerla. Kone, mo finn touzour dir, aret reve, kamarad. Taler mo koz ar ou real politics. Ou kone, mo pa konn bann zenn dinozor, me avek lexperyans aki o fil dezane. E mo bizin dir ki Dokter Ramgoolam inn amenn mwa dan boukou rankont avek bann diferan kamarad. Sirtou mo koz 2014 taler. Ok? Mo dir, nou pran letan voulu e finn ena enn konsansis dan labsoli. Nanye pa'nn inpoze. Okontrer, finn ena bann diskision. Wi, okontrer, mo pe dir toultan, mo kone kan enn lakor finn ena, li kapav de prinsip, hein, oubien de jure fini, mo pa dir inn sign kiksoz lor papie. Mo kone toultan kamarad Paul pou dir li pa divan so Lasanble de delege. Mo pa kone avek lantouzias ki finn ena, right? The deal is done. Lesansiel azordi, mo pou dir li, se it's bottoms-up approach. Se lelektora ki pou deside lamars a swiv. Mo explik sa tre bien. Se pa pou sort depi lao pou inpoze. Li pou sorti depi lelektora pou dir ki bizin fer. Kouma li pou sorti? Mo explik ou bien. Ou enn pei miltirasial, miltietnik, e finn ena sanzman demografik dan sa pei la depi 68. Vre, wi. Right, ok? E osi depi 68, azordi, ou le ou pa le, ou bizin viv avek enn lopozision extra-parlimanter. Pa write off personn. Koz samem ki mo pe dir azordi, nou pa kapav take things for granted. Nou ena bann defi, se sa bann defi la, nou bizin reponn a latant de lelektora. E taler la, dir enn zafer, nou pe koz lexperyans akiz au fil des années et des moments vécus. Dan kongre Parti Travayis, mo ti dir, la reconquête du pouvoir, li depann lor la restriktirasion ki bizin fer. E li pas par trwa T: tranzision, transformasion e transmision. E la kot lexperyans inportan. Sa bann kamarad la, si mo dan lekip, antan ke lexperyans akiz, se ki legacy nou pe kite? Ki eritaz nou pe kite? Ki lekip nou pe prepare? E kan zot touzour zot dir travayis oubien MMM oubien se bann zerontolog oubien. Mwa, mo valoriz sa lexperyans la. Parski sa lekip la, li bizin prepar enn lekip balanse zenn, prezans de bann madam, bizin ena fair representation pou ki sa sink ledwa ki ena la, li fer enn koudpwin solid. E la, nou pena drwa a lerer ni lexe. Se la demann exize par lapopilasion. Koz samem ki mo dir. E mwa, kan mo dir, mo dir sa Dokter Ramgoolam. Lemosion fode pa rant dan le swa de kandida. Nou bizin align bann electable candidates. Mo redir, nou bizin align bann electable candidates. E kan ou ena sink oubien sis dimoun ki ena la pli gran lexperyans, la sazes akiz au fil des années, bann moman veki, bann moman, bann difikilte ki zot inn pase. Ok? E nou, nou bizin minimiz tout le risk e zero a lerer. Alor, sa ki nou pe fer, nou ena boukou bann zenn pe fer demann pou et kandida, fair representation de gender, wi, gender, gender equality, e bizin ena sa ki mo apel parity of esteem. Ou le ou pa le, azordi, mo dir ou, ena enn sanzman dan lelektora. Sanzman demografik. Bien sir. Erezman, azordi, nou pa fer electoral census. E nou, pou nou forz enn veritab Lil Moris, hein, kouma nou dir, enn Lil Moris veritableman incorporated, nou bizin ena sanzman. Veritab sanzman an profonde. Seki sa lekip la pe vinn dir ou, ki pou ena seki nou apel constructive destruction. Swa nou konpran li bien, parski nou pa kapav azordi ena enn laliny de demarkasion kot tout lezinstitision preske koronpi. Ou ena konfians dan ICAC? Ou ena konfians dan lapolis? Ou ena konfians dan parlman? Kolizion ki ena ant Premie Minis e le Speaker. Erezman pou nou, le dernie ranpar res le zidisier. E la osi, ena bann la. Erezman, erezman. E lapel ki nou ena devan le Privy Council. Bizin enn sanzman de mantalite. Li bizin radikal. E selwi ki al zwe lor linstin primer, pou dir sipa li indou, li kreol, li mizilman, li sinwa, bliye. Ou kapav gagn ki fer enn ti poursantaz de soutien. Me seki lelektora pe demande, so bienet, lavenir ki bizin asire pou li. Dan ki direksion sa pei la bizin ale? Kouma nou bizin relev bann defi? Ki manier enn Lil Moris, right? Li bizin vinn enn lemond an miniatir. Li bizin valoriz lekonomi ble, lekonomi vert, redonn konfians a sa pei. E la, ou ena boukou dimoun konpetan dan sa pei la. Me sa lexanp la pou vinn de sa lekip la. Very good. E mo touzour pa pe fer ni lavoka di diab, ni de la diables, nanye. Mo ena enn problem, mo pa tann nanye lor la. Ditou, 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 li blank. Mo espere. Vwala. Donk, Ajay, mo redir li, mo redir avek Patrice, mo kestion, li pa ki mo pe dir pena makalam, me les mwa amenn inpe makalam, mwa aroz zot sime, non, ditou pa. Mo problem, se ki mo'nn viv, mwa osi, mo ti enn militan dan enn lepok, nou'nn viv dan bann peryod de negosiasion, de diskision, e nou kone ki touzour enn zafer kapav vinn pa enn makalam, me kouma dir, li vinn enn ti bout ros dan masinn, et cetera. E sa existe. Mo kestion, se ki, eski se konsiderasion, se repartision de responsabilite, se pos elektif, se pos konstitisionel, prezidan, premie minis, minis zafer etranzer, lagrikiltir, et cetera. Eski le nomb de tiket, le nomb de minister, et cetera, et cetera, se pa enn kestion de ou pran latab ki ena kat plas, ou fer li vinn wit plas. Sa enn menizie dres sa pou ou. Me se sa mo kestion. Ajay, mo insiste lor la, zis pou, parski bann dimoun pou dir mwa, me kisa ki pou tel zafer, kisa ki pou tel zafer? Mo pa kone, mwa, mo pe demann zot. Ou get la, Bay Abib. Bay Abib, ou ena rezon insiste, me mo pou dir ou enn kiksoz. Get sa. Nou ena de striktir ki pe travay. Nou ena trwa lider ki zwenn, Paul, Navin e Xavier. E answit, nou finn met enn lot striktir kot lider i akonpagne kat ou sink kamarad de sak parti, nou pe zwenn sak de semenn. Seki, zisteman, zot touletrwa fer parti de sa. Vwala. Mintnan, ou pa pou expect ki, parski seki ou pe dimann nou la, vinn anons. Non, mo pa pe dir donn mwa non. Wi. Mo pe dir, eski nou kapav dir ki se kestion, se hot issues, kouma, Évidemment. ont été résolus, ou sont sur la voie d'être résolus, e ki li pa pou koz enn problem demin, parski mo kestion zis apre, pou vini ki nou pa kone kan pou ena eleksion, nou a vinn sa kestion la apre. Ou kone, kan ena enn volonte pou tir sa pei la dan dife kot li ete, bann kiksoz ki ou pe dir la, li vinn segonder. Exactement. Boukou pli segonder, parski zordi nou pei dan dife. Mo finn dir ou, se le Premie Minis, nou fini tom dakor, parski ou pe dir, nou bizin enn Premie Minis. Évidemment, nou fini tom dakor ki le Premie Minis, se o Parti Travayis, donk Parti Travayis pou fer so swa, e sa se le swa du Parti Travayis. Leres vinn segonder. Mintnan, an se ki sazi, ou pe dir minis, sesi, sela, ou kone dan nou pei, ou bizin eli avan. Bien sûr. Apre ou vinn minis. Bien sûr. Donk, nou pa kapav koumans diskit minis, minister, et cetera. Non, tousala. Mo redir li, mo redir li, mo pa pe demann non, mo pe dir, eski se kestion la, se konsiderasion la, inn fini, kouma dir, lor rel, li pe roule dousman, dousman, e sa ki mo pe dir. Mo pa pe dir, donn mwa kisa ki pou vinn minis lagrikiltir, kisa ki pou vinn minis de lazenes, kisa ki pou vinn minis de ledikasion, ou sa, kisa ki pou vinn, bon, non, minis de linformasion. I don't know. Mo pe dir, est-ce que cela ne poserait pas ou ne poserait plus de problème comme ça a été? Pa dir mwa non, mo kone mwa osi seki ti pe pase. Me pa dir mwa ki cela n'a pas été un hurdle, cela n'a pas été un handicap. Se sa mo pe rod enn lasirans ke set kestion la, li pa pou vinn, kouma dir, non selman enn makadam, li kapav vinn enn baton mem, li rant dan nou larou. Sa ki mo pe dir. Me ou kone, taler la, ou vinn dir kiksoz. Si nou desid al fer enn lalians, sa trwa parti la, nou ena enn responsabilite enorm divan lapopilasion zordi. Wi. Apartir de samdi, wi, lefet kan nou vinn anons li piblikman ki nou pe fer enn lalians de sa trwa parti la, pou nou ale, e nou tou kone ki nou mission statement, ki nou pe al fer pou sa pei la, nou tou kone ki sa gouvernman la, taler nou a revinn lor la. Me apartir de samdi, sa responsabilite ki tom lor sa trwa parti e sa trwa lider la, mo sir nou kone ki manier nou pou bizin asim li. Nou pa gagn drwa a lerer apartir de samdi, ki finn anons lalians la, nou pena drwa a lerer. Nou ena zis pou fine tune, fine tune, fine tune, Mo pa pou dir ou ki pena fine tuning pou fer. Non, me nou zis bizin fine tune, wile, wheel machinery e kontigne ziska ki nou arive fou sa gouvernman la deor. Se sa. Voilà, ben, si ou permet mwa dir enn ti zafer vit vit. Wi, donk, mo anvi azout enn sel mo par rapor avek seki nou diskite. Kouma mo dir ou, mwa, se pa enn deba pou mwa, Ajay inn dir ou, se segonder. Mo anvi zis ki ou konpran, se ki le trwa parti nou pe pran enn angazman devan lapopilasion, devan lelektora. Li tre inportan a savoir. Donk, nou langazman azordi, se vreman pa diskit pos ki X pou ete, ki Y pou ete. Nou langazman, se kouma nou pou bizin fer pou sanz lavi. Mo dir taler, mo pe redir li, parski mo kone ou pou redir mwa ki pos ankor, mo pa pou reponn lakestion. Nou langazman, se anver lapopilasion, anver lakonstitision. Se sa nou langazman. Donk, li inportan ki nou konpran azordi, pena pou lager pos, pena pou lager kisannla pou fer X, Y, Z. An tan e lie, mo dakor ar ou, an tan e lie, li pou bizin vinn lor latab. Li pou bizin vinn lor latab. Kan li vinn lor latab, li vinn lor latab. Li vinn lor latab. Me avan ariv sa, ena boukou kiksoz ankor bizin fer. Voilà, nou pou, sa mem ki nou pou koze zis apre. E larezi fer mwa sign ki nou bizin fer enn break. E nou pa gagn redevans, nou. Donk, nou bizin viv lor pib e commercial revenue. E nou fer enn break, donk, larezi, e nou kontigne zis apre. Islandcell, votre one-stop shop pour vos portables de différentes marques, laptops, jeux PlayStation, caméras de surveillance, projecteurs, speakers, système de sonorisation pour voiture, accessoires pour portable, réparation et maintenance pour portable, ordinateur, laptop, console de jeu, tout cela avec facilité de paiement et paiement par Juice, entre autres. Pour plus de détails, visitez Islandcell au Coastal Road, Grand Baie. Téléphone 269 13 73 ou 57 23 50 50. Biskwi Souvana, sa fer mwa rapel mo lanfans. Sa fer bien lontan depi Souvana touzour avek ou. Souvana, mo biskwi, mo ti zil, fierte morisien sa. Ale vini ansam ar mwa, nou al degiste enn bon biskwi. Enn ti biskwi kris, enn ti glim mimou, ouswa enn ti biskwi san pagn. Ou kapav enn ti cream crackers, ouswa enn ti morning tea. Pa bliye peti ber e osi biskwi Marie. Souvana, mo dir, Souvana touzour avek ou. Se top. Souvana, touzour avek ou. Presenting Girnar Detox Desi Kahwa, tea with a twist. Sip it along with the rising sun or savor it after a long run. Your respite during a hectic day or when you're in the mountains far away. Finest of green teas, herbs and spices gives a flavor that's twice as nice. Detoxing now made easy. Just dip and sip. No wonder they say, Girnar, my chai, my time. Top FM. Hard Talk, Hard Talk. Vwala, retour avek Hard Talk, nou pe koz lor lalians Parti Travayis, MMM, PMSD. Nou ena trwa dirizan, kapav dir bann dirizan le pli inportan de se trwa parti. Nou ena Arvind Boolell, Parti Travayis, nou ena Ajay Ganesh, MMM, e nou ena Patrice Armance du PMSD. E pa pran mwa koumadir mo pe zis koumadir lakoz la, li pou la, mo pe zis poz kestion. Nou eleksion le pli dernie ler ki kapav fer, li pou kapav fer petet ziska mars, avril 2025, parski 2024, le 10, ziska la, li kapav ale. Donk, si nou pran zordi pou ariv sa dernie ler la, li pou apepre 2 zan. Enn tipe 2 zan. Alor, mo poz lakestion a Ajay, 2 zan, se long. Eski dan 2 zan, zot kapav surf e rezoud tou bann hurdle, zot kapav arive dan laserenite, kontigne e manz avek tou bann baton ki dimoun pou mete dan larou, kouma Jean-Claude Antoine ti ekrir li yer, dimans, li dir pou ena bann dimoun ki pou met baton dan larou, ena enn kantite bann problem ki leve, ena bann fristre ki pa'nn gagn tiket, ena tou enn seri problem. Eski ou panse, ou, Ajay, ou viv dan plizier negosiasion an vi dalians, dan plizier lalians, eski dezan pou kapav tini pou gard sa koezion la, pou gard sa linite la, pou gard sa unity of purpose, kouma Angle dir, eski pena bann risk, e ki manier zot assess bann risk, oubien dir non, korek sa, nou tou nou solider, tou korek la? Bon, dabor, Habib, bay Habib, ou fer lapopilasion per kan ou dir sa gouvernman la. Li vre ki li kapav al legalman. Non, non, mo pe dir ki li dernie ler, se... Dakor. Wi, mo pa pe dir li pou fer. Les mo dir. Wi. Mo pa fer dimoun per. Me si tou dimoun zordi swete ki lezeleksion zeneral vinn le pli vit posib. Dakor. Parski pli sa gouvernman la, sakenn zour li reste, li pe res o pouvwar, li pe fer boukou pli ditor a pei la, e li vinn ankor pli difisil pou relev sa pei la apre. Donk, mo konn santiman de lapopilasion, mo al sipermarse, mo al bazar, mo al partou. Lakestion ki lor lalev tou dimoun, bos, kan eleksion zeneral? Dimoun anvi ki fou sa gouvernman la le pli vit posib. Mintnan, kit asi eleksion zeneral, li ris ziska lafin so manda. Se mwa ki, pa mwa ki pou deside. Kit asi li ris lafin so manda, nou, mwa mo sir, evidaman, sa bann rankont ki nou pou ena ant le bann dirizan de trwa parti politik, li pou permet nou, si ena ninport ki ti problem, li pou permet nou regle bann problem. Parski get sa, problem exist dan lavi. Mem dan lavi enn koup, dan lavi enn koup, dan lavi tou dimoun, problem exist. Nou pa pou vinn dir ki zordi, kouma dir, ideal, ki, kouma dir, nou touletrwa enn sel parti, nou touletrwa pe fonksionn mem parey, nou touletrwa dan mem striktir, nou touletrwa parey. Non, pa li. Sakenn ena so striktir, sak parti ena so idantite prop a li, e bann ti sousi pou ena, me sa bann rankont regilie ki nou pou ena la, li pou permet nou regle sa bann problem la. Me kouma mo dir ou, ou kone, ou pe dir mwa eleksion, Non, mo dir koumsa, se dernie, wi, dernie lastik ki li kapav rise amene. 6 mwa, 6 mwa apartir le 12 novam 2024. Mwa, ti ena, mo premie, 25, wi, 25. Nou finn trouv enn kes dan Privy Council, nou atann, nou pa priye so bann zizman, nou atann, nou gete, ariv ki ariv, nou pa kone. Me pa bliye ki ou ena trwa ou kat kes pou eleksion minisipal ki finn mete la, bann kamarad inn met pou eleksion, ranvwa de zeleksion. Pou ranvwa de zeleksion minisipal ki finn rant lakour. E si lakour, nou Lakour Siprem, servi mem lozik ki Trinidad e Tobago, si within 5, 6, 7 mwa, parski dan Trinidad Tobago, dan 7 mwa, so Lakour Siprem, ikonpri Privy Council, ti fini gagn zizman. E la, si nou al dan sa vites la, vedir nou pou gagn enn zizman disi zanvie, fevriye, pou lane minisipal. Pou minisipal. Ranvwa de zeleksion. Ranvwa de zeleksion minisipal. E si Lakour Siprem, si Lakour Siprem Moris, mo pe dir touzour, si, mo pa kapav priye ki Lakour pou fer, me si mo baz mwa lor zizman Trinidad Tobago, e enn zizman parey tonbe, be sa eleksion, ou tou sa gouvernman la pou al fer eleksion minisipal ou, avan fer eleksion zeneral an 2024, ou sa ou tou eleksion zeneral ki pe vinn avan eleksion minisipal. Donk, mwa, bann la kapav dir seki zot oule, zot pou rise, zot pou rise, pou ena boukou bann zafer ki andeor zot kontrol. E li ti swete, ou kone kan enn popilasion priye, kan enn Lil Moris antie pe priye pou ki gagn eleksion zeneral pli vit, be li pou exose sa. E Patrice, mo kone Patrice tou le dimans li al legliz. Non, se pa ke legliz, Babi. Mwa osi, mo al sipermarse, mo al bazar, mo al tou bann zafer. Wi, tou dimoun. Donk, se sur les lèvres de tout le monde aujourd'hui. Ki toulezour dimoun dir ou pe bizin ena enn soulazman atraver enn eleksion zeneral. Enn liberasion, kouma dir. Wi. Donk, pou ariv a sa, se vre ke le gouvernman, legalman, li kapav servi ziska petet mars 2025, Dernie, dernie, dernie. Le Premie Minis, plizier fwa, li vinn dir ou, ou kone, mo pou al ziska lafin mo manda, a sak fwa li dir, we, lot pe dir pou eleksion, non, nou pou al ziska lafin nou manda. Me zame inn arive sa. Zame inn arive sa. Pena enn Premie Minis ki, sorry, li larealite. Zame inn arive sa. Nou bizin get vreman lefe azordi. Ajay inn dir ou, ena leka ankour de bann eleksion minisipal ki'nn et reporte a plizier repriz. Nou ena osi le zizman du Privy Council. Ki pou gagne, perdi, ki pou ena enn linpak lor prosenn eleksion zeneral. Gagne, perdi. Mo pa pe koz kisannla pou gagne, kisannla pou perdi. Gagne, perdi. Pou ena bann rekomandasion ki pou vini depi sa bann law lord sa, ki pou servi, ki pou petet enn ranpar sur l'organisation des élections, ki pou petet enn ranpar sur lafason mem ki pou ena eleksion de Maurice. Tou lespwar, tou lespwar, lespwar e permi, zordi li permet ki nou kapav espere ki nou pou ena eleksion zeneral tre biento dan sa pei la. Vwala. Donk, e nou vinn lor enn lot nivo e nou koz bann zafer pratik, mo pa fer lavoka di diab, non, me zis ki mo pe dir ki se korek. Mwa ena enn kestion, mo pa kone pa kikenn parmi nou, lezis, ziris, pardon, e ena enn kestion ki enn dimoun inn dimann mwa, dan ki li swiv Privy Council so lodians a Londres, e li dir mwa, get sa. Eski sa trwa parti la, zot pou al dan zot bann langazman, ena enn demarkasion kler, nwar sir blan, ekrit, ki nou kapav fer enn demarkasion ant seki nou apel bribery elektoral e seki nou apel manifest elektoral. Eski, e sa kestion la inn poze ant bann diskision, ki ete enn bribery elektoral e ki ete dan mo program elektoral, dan mo manifest elektoral? Nou bizin kler dan nou lespri. Ou pa kapav anpes le parti politik fer la surenchère. Zisteman. Ok? Me ena enn realite osi. E nou, 2019, nou ti dir, ena enn limit ki kantite nou kapav. Parski a la fin di zour, ou bizin kapav rekonsilie sosial a lekonomi. Pouvwar dasa dimoun la bizin kapav korek. Roupi la bizin kapav stab. Ou bizin get bann sekter prodiktif, egzistan e sekter avenir. E ou pa bliye, ou ena enn popilasion vieisant. Alor, ou bizin et responsab. Ena enn limit ki kantite ou kapav ale an term de promes. Mintnan, kan ou fer promes, ou bizin kapav deliver. Parski pa fer erer, dimoun demann kestion, taler la, mo dir ou, lelektora pou demande kot larzan pe sorti. Azordi, inn arive. Yer ti ena Finance Bill. Enn minis de finans, à la lumière de toutes les questions soulevées par le leader de l'opposition et tous les membres de l'opposition, lor ladet piblik, lor rol Labank de Moris. Labank de Moris, zordi, pe fer spekulasion fonsier atraver MIC. Rol Labank de Moris, sa. Lor rol EDB. Kote ki EDB inn vini? Inn vinn enn lazans pou MSM. Ou trouve avek Film Rebate Scheme, ou trouve avek Film Rebate Scheme ki'nn arive? Miliar. Miliar. Kot inn tourne sa bann fim la? Dan ki lotel inn tourne? Kot sa bann akter la inn reste? Dan lotel bofrer Premie Minis. E mintnan, malerezman, Misie Govinden pa la. Ena bann lien ki pe fer konsernan peyman ki'nn fer a Misie Govinden e depo ki'nn fer dan sertenn kont, dan kont banker, dan bann sertenn zirisdiksion. Konpran bien. E si ena lanket demin, kan ou remont lapant, pou bizin demande ki manier sertenn inn aste bann gran gran vila, e ki manier inn peye sa bann gran vila la. Dakor, ena angi sou ros. Be, ena boukou angi sou ros. Kouma mo pe dir, film rebate scheme. Enn paravan pou enn skandal san presedan. La pe koz seki zot apel afermaz avek Wastewater Management Authority e CWA. Ou'nn gete ki'nn arive dan Langleter avek Thames Water Authority. Sa se konsomater ki bizin peye, peye, peye. Savedir pena enn politik kler net an term zestion larzan e bann konsesion ki pe bizin done. Savedir, enn zafer ki li dir, li dir dan Larisi, bann pros de, a lepok, Yeltsin, right? Zot inn vinn miltimiliarder lor ledo kontribiab. Ou'nn get rol MIC ki ete? Me kot zestion politik, ekonomik ete dan sa pei la? Mo trouv nou kamarad, enn kamarad ki'nn ekrir lartik zordi, yer Khushiram inn ekrir lartik dan L'Express, zordi nou kamarad ki inn ekrir lartik dan se bon kamarad de la kominote sinwaz la. Eric Ning. Eric Ning. Eric Ning. Lir seki li pe dir. Konbien tan pou kapav vinn avek bann promes alesan? E pa finn tir leson de seki finn ariv Ashok Jugnauth. Exakteman. Ashok Jugnauth divan Privy Council. E mo sagrin li. Right, li'nn ale pandan kanpagn elektoral. Enn fwa le parlman disoud, ziska ki le nouvo gouvernman fer, bizin get le pouvwar di komiser elektoral. Dan Lenn, se le komiser elektoral ki, kouma dir, take over. Isi, ou konn le sirkonstans. Parfwa, mo ena sinpati pou le komiser elektoral. Me omwin, li, kouma dir, pa pou ena computer room pou fer kont, pou kont biltin mem zour. Me kan nou pe dir, la, nou trouve keski finn arive. Eski kan enn parti vini, li fer bann promes, san ki li tous lindividi, san ki li tous lindividi, san ki li pe dir sa pou twa, mo pe donn twa tousel. Ena enn diferans. Se sa ki, touzour sa laliny la, li ase fin. Se sa, zisteman. Laliny la, li ase fin. Nou atann zizman ki pou done. Me selman, mo finn get kanpagn pou leadership konservater ant Truss e Sunak. Toulede fer bann promes. Me promes pou le bien de la popilasion. Li pa'nn dir koumsa, li pa'nn apel enn kandida ki pou al vote pou eleksion leadership. Si mo pou donn twa sa. Se sa la diferans. Ok? Dakor. Alor, mwa, kouma Patrice inn dir, irespektif de zizman prononse par Privy Council, ena boukou rekomandasion ki pou fer. E mo'nn trouv komiser elektoral inn antisipe. Li finn vinn avek, li finn dir, vwala, finn ena enn dokiman soumet par Travayis, MMM e PMSD, me vwala bann aksion ki mo pe pran. Me mo redir ankor enn fwa, wi, sertennman nou pe travay lor nou program elektoral. Nou lobzektif se amelior kalite lavi de Morisien, me anmemtan ena sakrifis pou fer. Parski larzan pa tom depi disiel, sa. Li bizin hard earned cash. Ou kone dan Zimbabwe, dan Sri Lanka, zot gagn boukou larzan laba. Telman zot gagn, kan zot pran brouet pou pous larzan la. Vwala, se enn... Me ki valer? Me nou pa le Moris vinn koumsa. Dakor. Sa ki nou bizin konpran. E mo poz lakestion a Patrice, souvan, ena bann suranser kouma Arvin inn dir, ena met for, gagn for, ena, kouma dir, vant a lankan, hein, 50 000, mo donn twa 60 000. Ale, ale koumsa, ena tousala, e tousala, bien souvan, bann ki fer lapromes, mo anvi dir zot trwa, me bien souvan, pa kas latet kot kas pou sorti. Mo donn 20 000 roupi kouma to gagn 18 an, mo donn sesi, mo donn sela. On s'en fout, mo donn 15 000 roupi, 20 000 roupi pansion. Kot kas la pou sorti e ki manier pou gagn sa, bann la pa kas latet. Mo kestion se, eski nou kapav vinn avek bann zafer striktire, avek bann zafer legal, avek bann zafer inskri dan nou sistem, ki efektivman nou fer enn demarkasion ant seki nou apel bann promes san panse ki pou arive, e ant enn manifest elektoral, enn program elektoral? Mo pou reponn ou kestion an de vole. Sertennman, nou kapav amenn enn meyer striktir. E mo pou dir ou kifer. fasil kom tou. Lefe ki azordi, avek le manipilasion, le mo bien swazir sa, hein, manipilasion de Labank de Moris, de bann fon de Labank de Moris, Morisien pa pe kone kot kas la sorti. Nou, o sin de lopozision, deza, o parlman, plizier fwa, e nou bann kamarad ki osi, ki pa dan parlman, ki dan lot parti, nou resi konpran ki gouvernman pe fer pou li kapav finans so bidze. Donk, deza, kan nou trouv lastis ki le gouvernman pe servi, wi, nou kapav fer mie. Parski nou dir li o e for, a plizier repriz, ki nou pa dakor avek pratik ki le gouvernman, le minis de Finans pe fer. E sa, bien souvan, malerezman, mo bizin dir li, se ki ena boukou Morisien pa konpran kan nou dir ki linflasion se meyer kamarad Dokter Padayachy azordi. Very good. Boukou, boukou Morisien, mo bizin dir li, malerezman, zot pa ankor arive konpran, me kifer tou zafer ankor pe res ser. Zot pa ankor arive konpran ki pou kapav bes nou bann zafer dan bann sipermarse, nou bizin vreman ena enn sanzman dan lapolitik moneter ki sa gouvernman la inn fer. Ki sa gouvernman la inn oz fer, nou kapav dir. Parski personn zame inn oze fer sa. Parski kan nou pe dekredi nou roupi, li pou pran boukou letan. Ou realize kot roupi ti ete an 2014, kan zot pran gouvernman, e azordi, konbien pouvwar dasa nou perdi azordi? E li pa di zour o landime ki nou pou resi gagn li. Make no mistake, nou pa, Arvin dir, nou pa kapav nek krwar dan boulom Nwel, nou pa kapav nek reve, hein. Wi, nou kapav fer diferaman. Wi, nou ena bann solision, wi, nou konpran le sistem. E nou prouv li a plizier repriz. Bann kamarad dan parlman, Xavier mem, atraver bann PNQ, nou vinn prouve o minis de Finans ki to pe get zis dan bout to nene azordi. To pa pe get lavenir de Moris. Parski demin, to pe kre enn crash finansie de Moris. To pe get zis la, azordi, azordi, to pe donn 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, me konbien tan to pou kapav soutenir sa? Konbien tan kapav soutenir sa? Mo retourn lor mo kestion, Ajay. Wi. E, bon, nou ena dan nou sistem, ena bann parti, ena bann lalians de parti, ena bann blok, e sakenn bizin non selman prezant bann kandida electable kouma Pravin, sorry, sorry. Donk, electable people, non selman sa, me nou bizin ena bann propozision. Nou bizin dir kouma nou pou tackle problem lozman, kouma nou pou tackle problem prodiksion alimanter lokal, kouma nou pou kontrol pa enn kaskad de pri, kouma dir, enn set kaskad de pri, et cetera. Ant enn promes elektoral, ant enn electoral bribery e enn electoral manifesto, enn papie, enn dokiman dan lekel lalians tripartit, lalians Parti Travayis, MMM, PMSD, wi, eski ena enn laliny demarkasion a la limier de seki pase Privy Council, eski nou kapav fer enn sistem kot ena enn laliny demarkasion e li kler e li vizib? Koute, vinn fer bann promes elektoral lavey enn eleksion zeneral, li fasil sa. Me bizin kapav, taler la, mo krwar Arvin inn dir sa, nou bizin kapav get soutenabilite de tou seki nou pou vinn propoze. Parski zordi, ki sa gouvernman la pe fer? Anou konpran li bien. Ki manier, ou, sa, enn zanfan, kan li fer economics dan Form 5 mem, ou explik li. Ou ena reveni ki bizin match avek ou depans. Si ou anvi ogmant depans, ou bizin kapav ogmant reveni. E ki manier ou ogmant reveni? Swa ou travay dir, si ou ti ena enn travay 9 er a 4 er, apre ou al fer enn part-time, ou amenn reveni plis dan lakwizinn, lerla ou depans plis. Sinon, ou al pran loan, ou pran andete. E kan ou andete, ou pa andet normalman pou fer enn current expenditure, pou depans kouran, pou al aste diri, lafarinn, pou aste dile. Kan ou andet ou, ou andet ou pou ki ou fer enn proze kapital, enn proze prodiktif. Sipa ou fer enn lelvaz vas, sipa ou fer enn poultri, ou kone ki sa pou ramenn ou reveni adisionel pou ki ou kapav ranbours ou det. Me zordi, ki pe ariv nou pei? Mo'nn explik li dan enn langaz sinp. Sa gouvernman la, ki manier li pe amenn reveni? Depresie ou larzan, par ladepresiasion laroupi, lerlamem li kre linflasion, e sa li bon, taler la Patrice pe dir boukou dimoun pa ankor arive konpran ki manier li pe ogmant reveni. Me kan li pran ou 15% TVA lor 100 roupi, li gagn 15 roupi. Wi. Me si sa lartik la vinn 200 roupi, li gagn 30 roupi. Me ala ki manier Padayati amenn reveni dan lakes, apre li pou tir ladan, li donn ou. Me sa ki popilasion bizin konpran. Alor, ou realize, depresiasion, linflasion, landetman, e lot kote, depans. Si ou dir pe depans lor bann proze prodiktif, me pe fer prestige project, nou konn tou sa lexanp Côte d'Or, nou konn tou sa bann lexanp ki nou kone la, tou bann proze prestizie ki pa ramenn nou nanye. Me nou, isi dan Lalians, e li bon la, mo profit ou plato pou dir, parski mo tann, mo kone mwa la, par exanp, la, gagn semenn dernie, minis Obeegadoo inn al dan enn fonksion ou tonn. Zis zour Privy Council case pe debat. E ou la, zame mo ti krwar li pou kapav malonette intelektiel kouma. Al dir sa bann vie dimoun la dan enn fonksion ou tonn. Ki ala la si Lalians Rouz, Lalians Travayis, MMM, PMSD vini, ala zot pe diskit dan Privy Council pou aret donn ou ou ogmantasion pansion. E ou la, ou kapav enn malonet ziska sa pwin la. E sa, nou, nou pran langazman, parski enn dimoun so aki sa. Nou, okontrer, nou pou gete ki manier kapav ameliore, kouma Arvin inn dir, me san ki nou met an peril lavenir zenerasion fitir. Si demin nou vinn fer bann promes elektoral, nou bizin kapav sifre li. Nou bizin kapav dir ladiferans, ki manier li sustainable, ki manier nou finans li. Pa kouma sa bann la, zordi, kouma dir, larzan la pe tom depi dan lesiel ek sa bann la. Be, nou pou bizin fer enn lot break, kouma sertin ti pe dir, e delo potab, 24 er sir 24, 7 zour sir 7, me zame nou met enn ti asterik pou dir kondision supply. Vwala. E mwa, alepok, mo ti dan lot radio, mo ti demann mon ami Kolann-Lavil, mo dir, me kouma ou pou donn 24/7? Ou ena ase delo, ou ena ase rezervwar de servis, ou ena ase treatment plant, ou ena ase tiyo, ou ena ase tou sa bann zafer la, pou dan 5 an ou fini fer delo 24/7, me selman pa ti dir ki a kondision ki ou met tank kot ou. Li dir ou, kan ou dir mwa 24/7 delo, me mo ouver mo robine, mem mo pena tank, mo pe gagn delo. Savedir, eski sa pa enn 24/7? 24 sek. Donk, nou fer enn break, piske larezi dir mwa, e nou kontigne zis apre, nou al enn tipe lor sertin propozision, sertin, par exanp, ena sistem ki nou eleksion fer, ena, eski nou kapav trouv enn mwayin ki nou kapav eliminn sertin zafer ki initil, par exanp, baz, ki manier nou pou fer pou fer lafis, ki manier nou pou fer pou bandrol, ki manier nou pou fer pou tapaz, ki manier nou pou fer tousala, e tousala li inportan, nou ena rol MBC, parski li, li media piblik, ena rol bann radio prive egalman, e tousala nou pou get enn tipe, nou pou get enn tipe, e nou ena osi law and order, ena osi sertin dimoun pe dir inn ler pou reintrodwir penn de mor, ena dimoun pe dir, hein. Mo dir, tousala se bann santie dan lekel mo panse zot pe deza reflesi e nou va pas lor la egalman. Mo dir rezi, vwala, e si zot ti kapav amenn enn ver delo pou Arvin, enn ver delo pou le trwa, e pa bliye mwa, parski taler la zot inn amenn ver delo zis pou trwa. Ah ben, nou abitie fer joke, hein, pena problem. Bann la pa tro kontan kan nou rakont sa bann zafer la. Donk, nou fer enn break e nou retrouv nou trwa invite zis apre. Island Cell, votre one-stop shop pour vos portables de différentes marques, laptops, jeux PlayStation, caméras de surveillance, projecteurs, speakers, système de sonorisation pour voiture, accessoires pour portable, réparation et maintenance pour portable, ordinateur, laptop, console de jeu, tout cela avec facilité de paiement et paiement par Juice, entre autres. Pour plus de détails, visitez Island Cell au Coastal Road, Grand Baie. Téléphone 269 13 73 ou 57 23 50 50. Hard Talk, Hard Talk. Vwala, retour avek la toute dernière partie de nou lemision Hard Talk. Kouma vous trouvez, mo pe ranplas Harris Chandansing ki inn al an vwayaz pou de rezon familial, bien sir. E answit, mo espere lasemenn prosenn, li pou fini la e mo retourn lor mo Zis dan Dimans. Donk, vwala. E nou ti pe koz, zisteman, enn sertin nomb de bann hurdles, enn sertin nomb de bann problem, de bann kontradiksion, et cetera. Nou met sa enn kote, nou vinn lor sertin blok de propozision, hein. Mo pa pe dir mwa, al dir mwa ki zot inn ekrir dan zot, mo poz lakestion. Nou kone ki nou ena enn kantite problem ou enn kantite febles dan nou konstitision mem, an zeneral, parski nou gagn lindepandans an 68, zordi konbien tan li fini arive. Donk, dan sa kontex la, Ajay Ganesh, ena bann, dan sa santie de bann reform politiko, ziridik, manier nou organiz eleksion, best loser system, PR, ranplase par enn sistem de PR, whatever. Eski sa santie la, li enn bann priorite dan sa period ki pou presed la prosenn eseans elektoral? Evidaman, la nou pe koz enn gran pilie de la demokrasi. Vwala. Nou pe koz eleksion zeneral, e avan eleksion zeneral, nou ena eleksion minisipal osi ki sa gouvernman la inn ranvwaye pandan trwaziem fwa, li inn ranvwaye. Wi, trwa fwa li inn ranvwaye, wi. Eleksion minisipal. E nou, nou pou bizin, dimin, Lalians pou bizin gete, parski parey kouma nou finn met dan lakonstitision an 82, 83. Pou 82, 83, e pa zis sa, Lasanble Rezional Rodrig, li dan lakonstitision, me eleksion minisipal, avek seki sa gouvernman, parski li donn nou lexanp sa, kan ou gagn enn gouvernman ki vini, ki pe pa krwar dan lademokrasi rezional, kan ou gagn enn premie minis ki, olie li enn demokrat, li enn otokrat, be ou trouve ki li kapav fer. Alor, pou ki nou garanti tou, mwa, mo panse ki, evantielman, si nou pou travay lor, pou ki ranforse, met enn lalwa ki anpes ranvway eleksion minisipal. Tou kouma parey dan ka eleksion zeneral, si ena enn kalamite, et cetera, sa fer Sa, se normal. Si ena Covid. Mintnan, seki il s'agit eleksion zeneral, be, kouma ou kone, le trwa parti ti soumet enn dokiman o komiser elektoral, e komiser elektoral finn reponn. Ena trwa kiksoz ki sorti tre bien ladan, ki li finn dakor. Dabor, ki nou fer le counting le mem zour des élections. Enn tan apre, pou whatever. Me li dir osi ki pou bizin amenn amannman a lalwa. E la, se le gouvernman di zour ki pou bizin amenn amannman a lalwa. E la, nou pou gete, parski ena enn inanimite dan pei, e le komiser elektoral osi dakor, e ena enn inanimite de tou bann parti pou fer counting le mem zour. Alor, mo sir, sof MSM, nou atann nou gete si pa li vini avek bann sanzman dan lalwa, parski bizin ena sanzman dan lalwa. Sa premie kiksoz pozitif kot komiser elektoral tom dakor avek nou ki pou bizin. Deziem kiksoz pozitif ki komiser elektoral tom dakor avek le trwa parti, se ki lanrezistreman des elekter, kouma ou kone aster la, li ferme out. Savedir enn rezis sorti an out. Savedir, si dimin eleksion an mars, savedir sa dimoun septam, oktob, novam, desam, zanvie, fevriye, mars, li pa vote li. Li gagn 18 an, dan sa period la, li pa vote. Alor la, inn tom dakor ki 15 zour apre writ of election, savedir lanrezistreman kapav kontigne. Kapav kontigne ziska Kontigne ziska 15 zour apre writ of election inn sorti, e sa, li enn bon zafer, parski ou pa, enn drwa de vot, se enn zafer sakre, ou pa kapav anpes enn dimoun vote par nou sistem ki ete zordi, par milie pa vote. Donk sa, deziem kiksoz ki dakor. E trwaziem kiksoz ki interesan, inn ena enn inanimite pou ki pena computer room, le jour du counting, le komiser elektoral finn dir, be, si ena enn inanimite ki pena computer room, donk li pa pou ena computer room pou lezeleksion zeneral. Deza, se bann avanse ki nou'nn fer. Mintnan, ena bann lezot diskision ki pou bizin kontigne avek komiser elektoral, par exanp, Electoral Boundary Commission, ki manier nou anpes, parski la, enn lide ki finn emerze, e mo sir ki bann lider, tou le trwa lider, dakor lor la, par exanp, pou anpes enn frod, ou anpes enn dimoun al vot de fwa, trwa fwa, kat fwa. Enn pei, zot met enn lank dan ledwa. Enn fwa ki ou met enn lank, ou pa kapav real vote. Ou pa kapav real vote kan cheke. Ah, tre probableman, la, kan le trwa lider pou rezwenn komiser, zot pou fer sa propozision la, parski pou ki nou anpes bann frod elektoral, nou kone, nou sibir li, nou kone ki manier finn ena bann trikmanday dan eleksion. E, Patrice, ena kiksoz pou azoute lor la? Quels sont les grands chantiers sur les plans des grandes réformes, hein? Toultan nou koz reform, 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 e quelle est la situation? Mwa, mo abord enn pwin ki pli inportan. Allez-y. C'est le domaine de l'éducation. Aujourd'hui, devant le flop, dezas ki sa minis la inn koze a nou sistem de ledikasion, li plis ki neseser ki ena enn gran reform dan ledikasion. E sa, mo kapav dir ou la, toutswit, ou anvi gagn tips, mo dir ou tips, tou dimoun dakor lor la. Tou le trwa parti dakor lor la, ki le extended program, par exanp, se enn flop. Nou'nn prouv li a maintes reprises au Parlement ki nou bizin revwar ledikasion. Ledikasion li telman inportan, bann Habib. Nou pa kapav kontign les nou bann zanfan an peril. Mo pa kone par ego ou petet ki rezon ki laminis e le gouvernman ena pou detrir sa sistem la. Pa ke le extended program. Yer, mo krwar parlman, Arvin ti poz kestion lor bann grant aided school. Dominer ki pe fer zot. Ou kone sa bann lekol la, zot extrememan inportan sa. Ok, wi, nou ena lezelit, nou ena bann gran kolez, et cetera. Me sa bann ti lekol ki permet a donn bann zanfan enn fitir, ki permet bann zanfan ki pa pe resi petet aksed a lelit, pou kapav donn zot enn fitir, donn zot akse a ledikasion. Donk, pou mwa, enn de bann gran santie di sanzman di prosin gouvernman dwa et ledikasion. Dakor. E, Arvin, mo pa pe al rod, kouma bann la dir, tienn lay kelkepar. Parski Arvin, kekfwa, li al tienn lay ankor. Non, mo pe zis dir ki nou indepandan 68. Nou gagn enn nou bann konstitision an 65. Nou finn gagn nou bann sirkonskripsion, trwa eli, et cetera. Nou gagn tou sa sistem la, nou gagn, nou ariv 70 o total, 62 eli direk, se fa, first past the post, e nou ena wit ki rantre selon enn sistem reprezantasion parti ek reprezantasion etnik, le kat, et cetera. Eski zordi, an 1900, mo dir 1900, an 2023, li kapav probableman 2024 pou enn eleksion, pa inn ler pou nou reget sa zafer ki apel best loser dan enn sistem ki pli reprezantatif, sa, seki nou dir as one people, as one nation, in peace, justice and liberty? Enn kestion banko, sa. Sa, nou bizin bout la. Pa fasil. Me selman nou bizin fer li. Ou kone finn ena rapor SACS lor reform elektoral. Bien sûr. Lor finansman de parti politik. Sirtou. Avan sa, finn ena rapor Banwell, Carcassonne, pa manke rapor. Right? E finn ena Select Committee di Parlman osi. Ena enn kiksoz ki tre inportan e ki, a se zour, dan lapopilasion, le sistem elektoral first past the post, kot le Premier Ministre is first amongst the equals, li ankor le sistem ki, kouma dir, le sistem ki, mo apel sa the lesser evil. Right? Mo'nn trouv sa an 2014, mwa. Ou bizin dir, Navin Ramgoolam ti amenn mwa dan diskision, ti ena Paul Bérenger e Alan Ganoo. Mo'nn ekoute, apre, ti ena gran lantouzias lor separasion de pouvwar, prezidan, premie minis, enn kou li pou vinn dan kabine, Treasury Building, enn kou li vinn dan, et cetera. E lerla pou li ti ena enn reynion Human Service Trust. Me dan sa reynion, hein, kot Alan Ganoo, Paul Bérenger ti la, mwa e Navin, mo'nn dir seki bizin dir. Ok? Parski ou pa kapav fer bann sanzman an profonder san ke li plebisite par lelekter. Donk, ou le dir mwa fer enn referendum? Non, li apel li referendum. Alor, seki mo pe dir ou, nou pe koz konstitision. Azordi, mo trouv mo kamarad Jacques Bizlal, Milan Meetarbhan, mo trouv, kouma apel? Narsinghen. Narsinghen, zot tou pe ale, pe koumans koz, hein, lareform konstitisionel. E se bien ki bizin enn deba an profonder au sein de la population. Kenya finn amenn reform konstitisionel. Li finn pran 2 an avan li kapav amenn enn veritab reform an profonder. E sa reform la, li bizin et apropriye par lepep, personn dot. Par exanp, lor reform elektoral, nou ti soumet enn dokiman, apel Modernizing the Electoral System. Yeah. Hein, nou ti soumet sa. Me li pa amenn nou lwin. Se vre osi, nou perdi eleksion. Right? Tou sa ki apel lakonstitision, li sakrosin, sa. Erezman pou nou, lakonstitision donn nou sertenn garanti fondamantal. Erezman pou nou. Me se vre osi ki ena bann reform ki bizin amene. Taler la, Patrice inn koz ledikasion. Ledikasion, se enn drwa fondamantal. Problem ki nou bizin amene pou protez nou bann zanfan. Drwa fondamantal de zanfan. Azordi, le pli gran fleo de se pei, se ladrog. Exact. Li vinn enn lekonomi paralel, ladrog. E pou nou kapav konbat li e mat ladrog, nou bizin donn sertenn pouvwar a sertenn institision, kikfwa ki bizin ankre dan nou konstitision. E institision indepandan. Indepandan. Alor, ena enn travay an profonder, parski pou nou, sa reform konstitisionel la, li bizin et apropriye par lepep. Li bizin, se kan lepep koz so konstitision, dir wi, sa pou li, li trouv li ladan. Me dan lapratik, kouma pou fer lepep s'approprier de ces propositions? Mo dir ou, Kenya finn amenn enn reform konstitisionel ki finn pran li 2 an e finn aksepte in toto par so popilasion. Ah, dakor. Nou ena elektora eklere, dimoun bizin ale al depoze. Bizin ena hearing pandan Ouais, setadir fer enn travay de konsiltasion e de, de konsiltasion. Ouais. Hein, li bizin an profonder. Ou ena Law Reform Commission, ki deza pe fer boukou travay, ki travay sa ti mete. Ou ena Equal Opportunities Commission ki nou mete. Taler la, deza enn koz reform o nivo local government. Alor, nou dan enn santie de reform, me ki se gouvernman la, li met enn frin a sa. Parski pou li, so lintere trouv ayer. So lintere, se merkantiliz lepei, mone, right, mone, li kalkile, li kapav money tou zafer. Alor, donk, money politics. Ouais, sa, kouma nou dir, money politics. Me taler la, deza enn lemem zafer. E ki nou bann kamarad, hein, Patrice osi, mo krwar, mansione, seki nou apel chat. Kouma nou apel sa? GPT? GPT. Hein? Chat GPT. Bot versus human. Ena enn zafer ki apel bot versus human. Sa kalite kanpagn deep fake news ki pou ena la. Taler pou tann dir, sakenn donn so kamarad enn kout pwin, enn kout pie. Lager leve. Lager leve. Avi vinn gagn trwa kout pwin. Ouais. E sa bann la, zot a tou fer. Zisteman, ouais, nou, Ajay, kiksoz pou azoute, parski mo ena enn kestion, zisteman, lor, dan kad enn eleksion, e nou ena a Moris lemedia prive ki zere par bann lalwa e dan enn kad legal, e nou ena la MBC, so radio, sis channel, pa sink channel, so trwa channel, pa kat channel televize, li, li gagn redevans 150 roupi, li piblik, e so rol dan enn kanpagn elektoral, à la lumière de ce qui a été dit dan Konsey prive de la Reine, e Ajay, si ena kiksoz pou azoute, ou kone, seki Boule inn dir, Arvin inn dir. Ben, Abib, pa si li vre, si dimin, li fer per, hein, kan, si dimin nou rant dan enn kanpagn elektoral avek seki Arvin pe dir ChatGPT. Mo donn ou enn sinp exanp, samdi. Lakonferans de pres de trwa lider. Mo pa kone si pa ou finn remarke, enn moman done, kan Paul Bérenger pe fou enn bonbez lor kikenn di gouvernman la, li sote. Ler nou al lor ransegnman, tou bann zournalis, e sa li danzere, aparaman zot ti pe travay apartir MyT, apartir Telekom. Zot bizin shifte imediatman lor enn lot server. Server. E ler nou al lor ransegnman bien, vremem, zot ena sa kapasite ki, si zot anvi fer ou domine pandan enn kanpagn elektoral, e se sa ki nou pou bizin reflesi, nou trwa parti, Lalians, e sirman nou pou koz li kan nou pou zwenn, parski dimin dan eleksion zeneral, ki zot pa kapav fer? Zot ena MyT, Telekom dan zot lame, zot ena MBC TV dan zot lame. MBC, so sink radio, avek so sink radio e tou, ou realize ki kalite kanpagn infek, e lor la zot kapav sabot tou seki nou, nou pou anvi fer. E lor la kot nou, mintnan, nou pou koumans enn refleksion pou gete ki manier nou mie organiz nou pou ki dimin, dan kanpagn elektoral, zot pa kapav sabot nou, nou pa depann inikman lor zot. Lor zot. E tre rapidman, lor la, letan pe al vit, vit. Donk, sa voudre petet dir a lapopilasion atraver ou, Barbit, se ki azordi, ena enn volonte pou sa sanzman, sa reform ki nou bizin amene dan nou sistem de fer lezeleksion, devan lezeleksion. E seki mo ti anvi dir azordi, se ki nou, o sin de trwa parti, nou fini fer sa premie pa la, kan nou ekrir lalet ke Ajay inn mansione, kot nou zwenn le komiser elektoral, nou asiz ek li, nou donn li nou bann apreansion, nou explik li nou bann krint e nou donn li bann rekomandasion. Li'nn reponn nou a lalet, ok? E sertennman, ena bann lot aksion, nou pou rezwenn li. Donk sa, se mo ti anvi dir, se ki ena enn pa an avan lor nou volonte di sanzman. Deziem zafer, ou kone kan koumans ena manipilasion bann informasion, li extrememan danzere pou le pei. Zisteman, eski bizin enn sistem ki MBC, mo pe koz la radio e televizion piblik, piske li reprezant monopol Leta pou le moman lor televizion, eski kapav ena enn sistem pou kapav ena enn kontrol kler kont e ki fer enn lapel, fer aret tel zafer, fer enn zafer, kapav fer sa? Me le but de la MBC, deza, se pa fer de la politik, premierman. Wi. Se sa. Ou deza get MBC la. Mwa, mo aret get MBC, mwa, parski mo touzour pa vinn dan MBC, 7h30 ziska 8h, se pa ki. Donk, se pa le but. Ou kone, lontan, dimoun ti enjoy get linformasion. Akse a linformasion, se kone ki bann zafer ki pe arive dan Ki pe pase, ki pe pase aletranze, isi, ayer, otour. Mwa, mo get linformasion dan La Réunion, par exanp, kouma dan La Réunion dernie fwa, me enn plezir ou gagn akse a linformasion. Sa mem ki mo dir, kan ou ena manipilasion de bann linformasion, li extrememan danzere. Kan ou ena transformasion mintnan de sa bann linformasion la, li de fwa pli danzere. Donk se sa ki nou, nou anvi anpese. Se sa ki nou le ki, dan enn prosenn eleksion, pena sa bann manipilasion. Le rol de la MBC, se pa fer politik partizan. Donk, bizin bien kler pou ki lor papie, li ekrir klerman e ki kapav konteste, kapav al dan lakour e fer aret li, et cetera. Me pena, li flou ziska zordi sa zafer la. Kone, get sa. Taler mo dir, mo pa pou vote, mwa. Se gouvernman si, li pou manipil lapres. Ok? E li ena MBC dan so lame. E avek enn direkter zeneral ki, malerezman, mo pa fer okenn komanter davantaz, se enn, kouma nou dir, se enn lapdog. Ok? Right? Li pou reponn a seki Pravind Jugnauth pou dir li fer. E li pou bias, li bias a 100 %. Me dan kanpagn elektoral, li pou ankor plis. Wi, me selman mo pou dir enn zafer. Sa eleksion la, sa koler ki ena dan lelektora, les parlman disoud. Ok? Zame mo pa'nn trouve latant de sa popilasion la pou dir BLD. Lot fwa la ti vire mam. Sa kout la vire mam pe dir BLD. Ale. Voilà. Se sa la, se sa, hein, latant de la popilasion. Voilà, letan inn arive, larezi pe grogn-grogne dan mo zorey, e nou pe dir nou bann oditer, oditris, e nou pe dir bann lezot opozan, e lezot parti, fragman de bann lopozision extra-parlimanter, ce n'est qu'un début. Nou demann, apel le trwa parti de lalians e nou koz sertenn size inpe pli de manier zeneral, e biensir, pandan bann zour e semenn ki pe vini, pou ena dot deba tematik, nou pou gagn letan koz lor ladrog, nou pou gagn letan koz lor laviolans ki lie avek ladrog, ena bann konsomater e ki ena bann trafikan, lamafia, nou pou koz lor eski fas a lakriminalite an os, eski pou bizin repans, reintrodwir lapenn de mor dan sertin ka an prinsip. Non, mo touzour kont penn de mor. Ok. Mo pe zis poz lakestion, eski nou bizin servi lavwa referander dan enn sertin nonb de kiksoz, kouma par exanp ranvway eleksion zeneral, ou bizin fer enn referendum, e tousala nou pou koze, e nou dir nou bann kamarad e bann parti politik extra-parlimanter, zot pou la, pa mwa ki pou anime, me zot pou la, zot pou la, parski nou pou donn laparol, dime nou pou koz lor laprodiksion alimanter, la souvrennte alimanter. Si Arvin la, me si dan group extra-parlimanter ena dimoun ki pou vinn explik nou, be li pou la. Ena zafer lor ledikasion, si Patrice la, be Ajay pou la, e Patrice, bann de dimoun lot kote. Tousala pou fer, se nek enn debi. Mo redir mo bann kamarad extra-parlimanter, e nou'nn fer enn travay, e nou pa'nn gagn letan koz lor tou, biensir, e o fil de zour, o fil de semenn, mo bann koleg pou kontigne apel zot, apel ziska bann leaders egalman, gete kouma sa pou deroule, e bann lezot parti politik, e nou pou invit osi le parti o pouvwar, setadir lamazorite gouvernmantal. Donk vwala, mo remersie zot. Deza, Bayabi, bann leaders, zot pou kapav ekoute le 28. Wi. Mo sir bann zournalis pou la, le 28. Wi, biensir, biensir. Mare d'Albert. Mare d'Albert. Donk vwala, nou finn ariv a lafin. Nou donn zot randevou dime, zedi, e Michael Jean-Louis, dan Zoom Extra, pe fer enn size, enn tem ki pe touzour dan laktialite, setadir le konfli, ant gime, entre le bureau du DPP et le commissaire de police. E vwala. E mwa, mo pou retrouv zot tre probableman dimans, me ena posibilite non. E disi bann desizion. Non, disi, si mo ena pou al fer enn operasion, e pe ranvwaye, ranvwaye, pe ale mem, mo pa pou kapav vinn travay dimans, me bonne continuation sur Top FM e nou dir le trwa invite, mersi ki zot inn vinn la. PMSD zordi ena so exekitif, nou resi teroris Patrice isi, e nou pou zwenn, biensir, bann lezot kamarad pou fer bann deba, e nou pou ale mem ziska eleksion, hein, e toutafe dan nou tradision demokratik. E nou ena osi enn kestion tre grav ki nou pou bizin poz zot, mo bann kapav. Ou imazine ki kantite lalwa inn modifie pou kraz bann radio? Ou imazine ki tou le lane renouvle ou permi, e li dir ou koumsa ki seki ou pe fer pandan lane la, wi, li pou pez lor balans pou renouvle ou permi. Alor ki enn permi sofer taxi, li kapav res ziska lavi e ale mem de zenerasion an zenerasion. Ena bann zafer ki nou pou koze, be mo bann koleg pou gagn letan poz li. Merci beaucoup à Patrice, à Ajay et à Arvin. Merci.